Imphilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo. Sawubona mlaleli womsakazo wangwane ishayile yavunda insimbi esikhombisa lishonile la ngelisonto. Ngikubingelela mlaleli ngivela wasimelane kulolu hlelo Imphilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo. Sihamba nemfundisi uReverend Dr. Babe JV Mazibuko ubuya lapha ke babane Alliance. Ngeke lesiqhuba naye lo hlelo mina ngishayela imoto. Shintshe magiya kumfundisi. Shilo ke viki leliphelile umlaleli wathi sidaba sinesivakashi kumnanzi kufuthumele. Assemblies ne Free Evangelical Assemblies FEA. Hayi titawuboshelwa. Mfundisi labakhulu. Hayi angisuba mutse ngoba vele ngimfishane. Mfundisi ngiyajabula lamuhla. Sanibonani bafundisi. Asifusele wena simelane sivusele nawe mlaleli ekhaya sikwemukele ehlelweni Imphilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo. Yeah, sithe utawo siphathela sivakashi wangangitsheli. Yeah, ngikusuka basendondozi la. Nami ngiyajabula ukuthi yithi abantu nabelungu bayazi. Angathi usibobani tilwane simelane. Mina nje thatha lokuthi yithi abantu. Simelane siyabonga ehlelweni Imphilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo njengoba ngangilungile siyambonga umdali ukuthi asendele umusa sinaso sivakasha emkhathini wethu noma ke eceleni kwami ngoba bangibona sivakashi lesinaso ngobabe umfundisi LS Msibi lophethe libandla le FEA Free Evangelical Assemblies le utinde lapha kaMansini aphinze abe ngimengameli Bengisuthi akushiye lo ngizoca esengidawugiya ngakho. abe ngimengameli welibandla le FEA eSwatini so ngihlethi nemengameli nje la ngihlethi nemntomkhulu simelane simcele ukuthi uwandlondlo asicathatele uyakhumbula ukuthi nasikhuluma ngendoda engekho kanti khona kuvelile lapha ngiyathemba nje ukuthi mabandla lihlabathi uyawujabula agiye ngoba wavethe indzaba yekuthi letibongo vele livela kuphi emva konalo jala kamabuza lesaba nalo develop letibongo sase sithi ke sicela ukuthi sisuyiphendula ngalelo langa sitawuthola lithuba simcoshe lo gwacha sibuye naye ngiyamthemba ke ukuthi umdala utawusisita kube khona Babe Msibi indoda leyatiwako kunelwati la tawusicathatela lona ngibone ukuthi simelane asisubahlanganisa nalaba traditional kodwa nje akasibekele na ngeliso lembhalo akusihluphi ke ngoba nalesikwadi ngoba singemaswati siyakuhlanganisa sikubuyise elayinini ukuze ukuthi umlaleli athi osusa lokuthithe. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi bese nicocile ukuthi inzima siqala ngakuphi sobhulile lapha ekhoneni la singena ngakhona. Vele kungena ngenxa yesikhathi simelane usivele nje siqhumukele kuyo indzaba ukuthi umlaleli uchamuke asathi nibhizi nikhuluma ngaloko naloko ngoba leja sasikhuluma nalo la balula ukuthi uma umuntu utawuthiwa welikhaya lelithide kanti akasuye wakhona kutawuhamba njani ngoba kuyekhulunywe nangenyamatana usinakutela umntwana kuthiwa akabhunyiselwe ngenyamatane dakubo ngila kwase kuvela khona ke lenzaba isibongo ukuthi vele imgcoka icala phi vele Cha
Siyabonga Ndlondo mfundisi wami. Siyakwemukela. Ngiyaqala lokubhekana nawe la kulombhobho. Cishe ngangatholi lethuba ngoba nangisesengale angilitholanga. Hayi siyabonga. Laleli babe mazibuko usuke wathi wabeka inhlavu demagama wangaqonzi ngibabe short msana. Yeah. Batawujabula ke. Oh. Nalonga nangumfundisi. Sanibonani menkameli. Sanibonani president. Siyakwemukela emsakadweni wakwaNkwani. Sibonge kakhulu babe. Simelane siyabonga sibingelele umlaleli ekhaya. Sibingelele nakuye babe dokotela babe mazibuko la nomlaleli losilalele ekhaya. Ngibite kahle ke ngileli semapasini lelo. Hayi Kodwa kusi. nje kangibitwa abantwana ngisho ngicubata imbuzi. Yeah, ubogqumfala kahle lese babhadlile. Siyabonga Ndlondo. Siyabonga menkameli. Cha asibonge babe. Uthinta indzaba lapha babe mazibuko. Mane indzaba lengazange ngaba nalo lithuba nami lekuthi ngilalele kahle ngenxa ye commitment ke imisebenzi kanzi lohlelo lolu ngangigeji babe mazibuko lengiluthandzako ngoba impilo iyakhiwa. So uma ingakakhiwa impilo siyawuyikha eceleni sithi sinempilo kanti seside impilo. So ngiva lobuhlungu lokuthi ke ngangekho lapha nanicoca lize lithi lelijaha nangabe singeti uyithatha serious lenzaba yetibongo. Nangabe umfana akhulela ekhaya lelingesilo kuyakwendekani kulelo khaya. Inkulumo lemcoka kakhulu leyo. Manje ke mina senginiketwe lokuthi tivelaphi tibongo. eBhayibhelini uma sifunza liBhayibheli uNkulunkulu wadala nje umuntu wadala Adam kadala Adam wambeka esimini kube besingathi ke Adam vele sibongo sakhe na utasithatha kubani kumdali wakhe kuNkulunkulu kodwa ke manje ngekudala kwaAdam naye anze utawudala abantwana baka Adams labatabe sebatibita ngaAdam sebaka Adam labantwana labatawadala Adam tibongo tibuya lamagameni alabantu ngicela ukuthi ke ngekuthi sivundise lenzaba ngicela ukuthi sifunze indzaba yaGenesis 19 ngekuvela kwesive lesithide la umbhali lapha eTulu sihloko sakhe uthi kusunguleka kwemaMowabi nemaAmoni njengoba lothi bekasaba uhlala esowari waphuma wayawuhlala etinzabeni yena nemadvodzakade akhe lamabili likhaya labo kwaba ngumgedze lendvodzakade yalothi yematibulo yakhuluma kulena lencane yathi babe wethu semdzala kanzi futhi kulelive kude emadvodza lengalala nathi njengobe bonke bantfu benta kodwa site unathisa babe liwayini bese silala naye sentele kutitholela bantfwana kubabe kulobo busuku uyise bamnathisa liwayini wadzakwa kwingoti kudzakwa vele letibulo lakhe langena kuye lelekucala lalala naye lothi akazange asamuve nekuthi wangena nini waphuma nini ngoba abedzakiwe entingutsheni ngoba abekadzakwe kakhulu ngakusasa lelitibulo lathi kulona lomncane awuboni ke mine ngilele naye babe ebusuku bayitolo asiphinze simnathise futhi nalamuhla bese uyangena ke nawe ulala naye sentele kutitfolela bantfwana kubabe ngako ke baphinza futhi bamnathisa uyise nakulobo busuku wadzakwa
lona lomncane wahamba wayifika walala nayise Loti akamvanga nakangena noma asaphuma ngobe abekadzakwe kakhulu ngako ke omabili emadrodzana aloti akhule emadrodzakade aloti akhuleliswa nguyise letibulo lakhe latala indvodzana layetha libito lathi nguMowabi unguyise weMamowabi unguyise weMamowabi alamuhla lencane nayo yatala indvodzana yayetha libito yathi nguBhenani uyise wema-Amoni. Lapha ke sithola mlaleli ekhaya sithola tibongo ngoba nasesisuka la sesihamba siya ku Deuteronomy chapter 23 sitafike sifunze ke verse 3 sithola siqalekiso ke la kodwa nje sithola siqalekiso lesithi kude umAmoni noma uMowabi noma titukulwane tawo kuze kube selishumi lo yangena ebandleni laSimakathe ema-Amoni nemaMowabi asuka emagameni nakasuka emagameni ke kusho ukuthi sebabitwa ngekwekuthi bayini bangema-Amoni bangemaMowabi kusho ukuthi baqala bona baba ngibaka Mowabi sibongo sabo kwaqala sibongo lapho kodwa ke kwanza kwaze kugcina nalendzawo seyibitwa ngabo ngoba yasungulwa ngabo ngoba likhaya labo kwakuyini kwakungumgetse kafishane kuphendula babemazibuko lo sitanto ophendula umuntu ukuthaba ticala tibuyaphi tibongo tibuye emagameni tibongo tibuya emagameni ebantfu labethiwe kwaseke ikakhulu laba permanent labaqhawe labahlabana uyathi nje nawe ukuthi nakhona umlabe kadumile endzaweni uyayibese wethiwa siteshi ngalelo gama naloyo muntu sine nje sikhule kukhona kagadala lapha kaSikonza ya naso ulandzela abentani gadala hayi abentati imbitati bantwana abethi nawusuka nje eBheneza usuka la ekhalweni uhlela kagusha so kuyilandzela ukuthi kusha babani abedume ngani gusha lonye umbuzo la uthinzile babe mazibuko ngilothi timgcoka ngani tibongo impendulo yami itawuthi tibongo timgcoka ngengadi ngoba ingadi yakamsibi angeke ibe ingadi yakamazibuko ngiko nje nakwentekile kwagangeka kuthiwe lamuhla sekuthiwa ucala kwakubukwa tadla kubukweThumongo naloka abantu abadzana kodwa lamhla kuthiwa siye kuphi babazibuko asambe siyobuka ingadi kulabaqaninga ingadi tibongo timgcokwa ke ngale ngadi ngoba sizathu saloko ingadi iyakhuluma ngiko eBhayibhelini athi uNkulunkulu ingadliwa ngoba ingilomuntu lengadi na udla yona udlala umuntu ingilomuntu lokuphila kulangadini kuphila kwemuntu kulangadini kwaphela ingadi kuphela impilo so ingadi ke iyakhuluma hayi ke ungayiteki le lenze sasingadi ingadi ayidli nalamuhla bayabudla kubenza but phela ngeke bese sesithola lwadi one sisonke cha lwenzeka kancane so ingadi ke iyakhuluma bumcoka ke balengadi ngilobo uma nje kuthiwa kuqalekiswe sibongo semaMowabi akaqalekiswa sibongo semakhenani akaqalekiswa sibongo salabanye emakhenani avela kubani kukhenani so nakuqalekiswe sibongo kusho ukuthi iqalekiswe lengadi ngoba nje nawungabala iqalekiso babe mazibuko ngakhanza ukuthi iqalekiso mina njengasho Imsibi ngiyatehlukanisa ngigcine la ngigcina khona lo mnyanga ngatehlukanisa agcine la kagcina khona mina ngitehlukanisa nje kathathu ngitentele ukuthi ngitokhona kusheshe ngibambe siqalekiso sengadi la khona uthi na utalwa utalelwe ngaphasi
kwalesibongo lesiqalekisiwe na uqaleka kulesibongo lesiqalekisiwe labanye labangesiso balesibongo abaqalekiswa kuqalekiswe laba besibongo ngoba lesibongo sinalengadi yami sinalengadi yalaba labatele mina so ke ingadi iyakhuluma uyamuva uNkulunkulu nangabe Kayini asabulele Abel uthi ingadi emnakeni iyakhuluma lobungodi ke babe lobo bubuda ngoba mina ngithanda kuphendula kodwa nangiphendula ngifuna ngiphendule ngelivi lobungodi ke bemntwana ngoba ngivanga ngathi ukhuluma uthi kwentekani umntwana nakakhule la angesiwa khona le jaha lela liteka lenzaba ndlondlo lalikhala kwekuthi asekuphilwe liqiniso ngoba nakungaphilwa liqiniso uyawukhanza umuntu atelwe lapha akhuliswe phase sibongo lesingasiso sakhe angabi nathi inhlanhla empilweni sengiyayibamba nje manje nawuteka ukuthi nakuqalekiswe lengadi atalwe lapho lo mntwana ngani lengathi le yaladele kuyo iqalekisiwe lalela ke imvamisa lo mntwana lo dalwe kuna ingadi le lecalekisiwe ake ngibekise utalwa la kuleli khaya lengadi yakhona leli khaya liqalekisiwe kanti yena akasiwa khona utawuvama kuphumelela nimbita lithi lihleve ezandlebe aphumelele njengoba yena ubuye engathini lengakaqalekiswa khona la mkhathini wenu but abelihlupho kufuna uconze lokho bafundisi satingani ukuthi siqalekisiwe mhlamba bazange basitshela bobaba bethu batali bethu ndawatingani mina lokunye lengikubonile uyothola uthi nawe mhlambe itindwe nje tala umuntu ahambi kahle ukuthi hey phela wena awuzange wahlawula sibona labanye bathi bayadithenga nangabe mhlamba uyisa akazange avimba hamba khokha imvimba yaphiza khokhe nenkomo ukuthi nangabe emduna angathi ke laba besifazane ngoba kuyokuthi ufuna na umthenga libede imbili usi wenda uyadithenga lo wesifazane sikubona kakhulu nabala abaduna sengibamba la kuyaphunyuka so funa uyotithenga funa uyotihlawula ngathi ngani ukuthi ngiqalekisiwe kwente kanjani cha mina lengingakuphendula simelane lapho lokuthi ngathi ngani ukuthi ngiqalekisiwe ungeke uze wathi but bungadi akusho ukuthi wena ngeke uqalekiswe ngoba wathi ngoba bungadi buyabhadalelwa uyabhadalela ngeke nje uhambe la emgwaqweni uhambe ku60 uhambe 120 bese athi amaphoyisa nakakubamba uthona bengingadi bese athi ngiyakucolela ngoba bongadi cha ke kungadi vele ngiko lokutawusinikulahlwe akusiso sizathu sokwephula umthetho lwadi awulubhuthi uyalufuna uyalufuna manje bese ungena ujula so ungena etikwalenye inkulumo lengeke mhlambe sihlanganisela le lamuhla le ukuthi tsenga nani ukuthi ihlawula ngani ngoba leyo seyijulile ifuna umKristu nemasiko ngoba phela isolo ngilenzaba yesibongo ngoba ukhanze ukuthi lo mnye mhlambe uyahamba labathandaza labahamba khona abafike bamtshela ukuthi inkinga kulesibongo asikhulume ke ngale ngadi lokho ukuthi le ngadi yakhe lokho angasiye kwala nakahamba vele batamtshela lokho ukuthi wena indva dikuhambeli kahle nje usenzaweni le wrong awukho enzaweni yakho so unenkinga ke manje ukuthi usukubhekaphi ngoba ingcenye akakutshelanga namake wakho sebafa nekufa the worst of fact ke wakhona ke sowafa sebafa nekufa futhi ke mhlambe nalolo kuthiwa ngihlo lesibuko sakho ingene nayo akasekho so utawufakazelwa ngibani ukuthi wakabani we kukulebula ukhuni lapho bona nje asichazele ukuthi ingadi iyakhuluma ngifuna lokungena lapho lokho ukuthi lo muntu ayidliwe lokho ukuthi lo muntu nakasenzaweni lengesiyo yakhona kunenkinga letakwendeka kuye utawuvamisa khanze alonely noma anestunge noba bukhona ngoba lengadi ifuna laba kubo ifuna la yaqhamuka khona lengadi lo muntu abe lonely man ubona ukuthi ulonely ekhathi ukulabanye kubo ngathi nengqondo iyahamba ufuna lengadi ifuna bakubo
netindo takho lesinye isikhathi athi ngathi 70 ukhande ukuthi tiyamphunyukela lokumphunyukela akusho ukuthi yena uyaphunyukela ngoba njani lengadi yakhe lala kakhona khona misplaced lo muntu ngesilumbi. Siyabona eSouth Africa la eningizimu Africa kunehlelo khumbula ekhaya sisede ke thine la siphengulaphi singaze sitshelwe ngilabanye abantu lokuthi lengadi yami ngoba lapha kuyevakala tayingasiya khona tiyayiqhuzula ngeke hlali ngayicuzula ngoba tiva kude lokuxhumana kuthi connection ayingene emandleni cha eSwatini mina emayise babe bazibuko eSwatini mlalele ekhaya kunalolu dzaba loluthi eSwatini kubindva kubona uyalevale igama lekubindva kubona yasida indendvo ake ngikutshele lamhla ukuthi abagcini ngekubinza bayakhuluma ngema-events okay batawukhuluma ngema-events la ekhaya nase kwentiwa tinto imicimbi ake ngibekise uyashona ke lo babe kushona lo babe lo lekuthiwa mina ngibabe wami kana kusiye babe wami okay like kanti babinza ngoba naye abebinzile bebesolo bamgcuzela semnakethu uyabona abinze yena nemnakethu uyabona abinze bambonke labantwana bakhe masashona kanina uthanza kuthula akawufundi umsindo utahamba kuhambe kufika isikhathi nakashona yena ngesiswati makushona babe walakhaya kuhlangana bendlu lakhaya la bendlu kusangakahlangani lusendo sahlangana labendlu nabahlangana labendlu bathi sesiyawumbeka umnakethu lapha siyawumbeka khona sicela ukuthi ke sisale sithatha lipiki sinikete lo mfana lo ecala ugala lelithuna nangabe vele tiyakuthimula ngeke kuye kogala lelithuna sebaqaleke manje bakhuluma bakhuluma ngema events angathi wekuvuma slow noma babinzile kodwa bakhuluma ngani ngema events bakhuluma ngetento sebahamba bayagala ngalelo la ngalelo ngifuna ukuthi ngikuvete simelane lokwekuthi nemlele ekhaya lokwekuthi eSiswatini kukhona tinto letine lidimoni kukhona tinto letite lidimoni mane laba sinika lelivangeli abazange bakwente lokuswa i-cross culture lokuthi bafike bahlale bafunze imihambo yethu bafunze nemasiko ethu batobona lokuqabana naNkulunkulu nalokungaqabani naNkulunkulu kulamasiko nemihambo yethu bese basisusa kuloko lokuqabana naNkulunkulu bangasisusi kuloko lokungaqabani naNkulunkulu ngoba lokuba ngumKristu akusho ukuthi mina akufanele ngingabe ngisaba liswati sekufanele ngisaba lingisi emangisi labe acolonize thina wona asuke asifuna lokuthi sibe ngemangisi nalabo nkosazana ke nabafika bedake basilethela lelivangeli nabo basuke base basigcokisa nale culture yabo kanti kufuneka usibona basente njani basinike Kristu ngoba Kristu wetive tonke inhlanga tonke emasikweni adwa ngizuyabona base bafika bona basigcokisana lokuyi nangithi ke mina ke babe simelane eSiswatini kukhona lokuqabana naNkulunkulu kukhona lokungaqabani naNkulunkulu ngiyabekisa ke ekseni abathethi bathi ke kusihlwa akawuligala lo mfana lithuna kusitala igala la ekseni tabe sekutshelwa i-community ke bantu bonke sebabuka ke manje umbango nase kuthiwa akathwale ini umthwalo weyise aphathe netindlu kuteyise lokho sekushoko ukuthi kusede lidimoni lapho simelana manje sathatha shangathi sekunedimoni kanti kusede ngakutshela ukuthi tawufike lingene awuthwale ke lo mthwalo sekutawuqala ke manje inkulumo bavungatele ukuthi awuyathi besithi lo mdzala ngibani la khaya kanti kwentekani lamuhla bakhulumile nje baqedile ungacabanga nakuthi ngoba kwathiwa kubinzwa bona sebagcine ngekubinza abakagqini se umango ke nyalo lokho asathwala lo mthwalo asaphethele endvuku sekutshelwa umango wonke ukuthi mhla kunemsindo nakufika emphakathi kuyokhulunywa lelicala kuyokhulunywa loludzaba kuyawuthiwa ngibani lo wathatha indvuku teyise
Umango wonke ke manje ngubani lekwakutshengiswa umango ukuthi nyalo la lothatha ilungelo lwalo shoni lesenginango sekuyasho ngonginango uyabona alisekho lisengekho lidimoni lapho okay kuseyinkulumo yemaswati la yakha kuhlala kahle yawo niyasethi inkulumo entawo kuze kungabangiswana kulesinye isikhathi lolo tawuthwaliswa lomthwalo kutawube nalolo tawuthwala into kutambe kuhlalwe phasi kwakhulunywa kuqala kwathiwa indlu lenesisindvo ngileya nangabe kunesithembu indlu lenesindvo ngileya kodwa nakude lesithembu kunemntwana nje lwaqhumukela la utawubona ngaloko ukuthi ke unike lolo nguyembamba lona angani ngitsike nekude lidimoni lapho sihamba ke sifika kuphi emathuneni litawuze lifike lidimoni lapha nasekuthiwa asilungitise lomthwalo sitojika nesithunti sakhe angathi ke uyangivala sekune lidimoni ke lapho ngoba sesitawujika nesithunti sakhe kaninyalo konke lolo bekwenteka bekutshelwa wonke umuntu ukuthi lona sothatha nasi isigaba nasi laleli sisehlelweni impilo yelikhaya nekwakhiwa kwalo indzaba yetibongo uyachaza umfundisi iqhamukapi tibongo sinenkinga ke yokuthi lo munye uthola sekamdzala kuthi wakabani siwente konke wabhalisa certificate nyalo sekune sichaza buve konke sokwe uyafunza lo muntu uyaqedza uyathola ukuthi akasiwa kamazibuko kanti itolo ukukhuluma nemfundisi ukuthi besingasidingi ukuthi kuthathwe ingadi lamhla sekuthathwa ngisho nemathe nangabe mhlawumbe asikhona ukuthola ingadi sithole nje emathe amazibuko nebantu abamazibuko bese siyamthola ke nangu yakuthi lona longadalwa ngilakhumalo wakamazibuko yini nange lo muntu sowutholile lokuthi akasiyo lesibongo lesi mhlawumbe soshade nekushada unebantwana kwente kanjani indzaba yesibongo cha kwekucala nje mlaleli ekhaya nawe simelane lobuta lombuzo umntwana phela akathi khethele ukuthi uyawudalwa ngubani umntwana uthikhanza asadela kude nje lwakhetha ukuthi ufuna ukudalwa ngubani awukhethanga nawo kuba wasimelane ncenye kuba wakhetha nje wathi wakhetha sibongo lesinye lesithe ehlwile mhlawumbe nengadi ngaba isimunyu awukhethanga uma lo muntu asatshelwa discover asamdzala mina nje nakungathiwa lamhla ngidiscover sengigaka nekude lokungangihlupha ngoba mina ngathi asenteni lokufanele ngizohamba ngiyeki ngishintshe ngihambe nebantu abami kude nje lokungihlupha kola ngoba awutikhethelanga lokuthi wena utalwe lapha wathi khanza sotela labane liqala ngilabatala wena uthi liqala wena sebafile abasekho inkinga seyila kuwe ngoba phela tonke into kufuna tilungiswe ihambe ngendlela yakhona mhlawumbe ke ngoba solo singemaswati kuthi ufuna vele uyowenda umsimedo thide le ekhaya kini kodwa solula kasimelane awusiwa la kasimelane funa lekini phela ufuna lekini ufuna hambe ufuna lekini vele manje ngoba ngeke uyente imsimedo yala la ungesewa khona uma liqala ke ungena emtini wendvodza kwentiwa njani ke la ngoba phela sine maswathi siyahlawulisana uthi tandle emabele letindlu atsahambi kahle kuthiwa hamba labanye baze bahamba ophahle ekhabonyo abasekho laba uthi abasekho laba lekungibona bangidala angicabangi mina ukuthi kutawusuka wena uhlawula wena waphoqa abantu mina ngathi nje ukuthi ngithwala imithwalo yami ngoba nami ngeke futhi ningihlawulise ukuthi nangisangihlawule ngoba la ngidikhanze ngikhona khona yini investment lengiyentile nani ngathi angihlawule nami ngawuthi ngibhadaleni ngi-investile la MC abaxoshile ba bendekoni awusiyo kamsiki wena besimele sikhambe boba bena bakhe khansi sebayadi labantwana lakhaya bakhula siyahamba silabatha siyendvodza
hamba kimi siwe kaMsibi. Nake bengithi kuwe njengalokho sebashido akungihluphi ngoba phela vela ngididalanga futhi angizange ngisho ukuthi ngiwakhona ngatshelwa nami ukuthi ngiwakhona akwentiwe indlela lengiyona isemthethweni ngihambele kahle Alamanye amagama simelane namlaleli ekhaya kulala kuthinzabo umsi bantu bakhathathwa into lengakafanele bakhathathwe exactly bantu baneti stress labanye badiphumile labanye bendelo kwanhlokwa nangifika nje esigabeni sekuthi kuthiwe nje mina njengoba ngingaka angisasiko kaMasibuko kutaba buhlungu ngempilo lesithombe lesakhile kodwa impilo iyachubeka angithole ukuthi ngiwakuphi kulala kushoko ndlolo bese ngiyahamba ngiyakhona kunale mindandi yebadali labangibona baganga bese kuba nemndandi wami uthi ngenta njani kuya ke ngekuthi ukubona wena kufanele ukuthi ushintshe ini ungashintshe ini ubute kumbuto lothi batangemukela njani lapha ngicabanga ukuthi ukwemukela ungene kuleli khaya akudingi ukuthi kuze kube ngilokwakha kodwa ufuna kube ngilethi inkulumo ukuthi cha sekutholakele ukuthi umntwana nami wena sendani ke sendanjani lokuye ngicabanga ukuthi phinde kufake esandla seyingolelo ukuthi ingolelo yami ithi angende nangomsimeto lo ushoko noma sitawuhlala phansi nje endlini kagogo sikhulume sivumelane socha umntwana usola kha bese bangibophela lifindo lapha ngiyakha lo munye uye akhulume angedlule emhlabeni Msibi asho ukuthi bantu bami kunemntwana lo madalwa la ekhaya kodwa wala ekhaya ukuphi nakuphi nenzawo abatshele labantwana nimbela uthole ukuthi ekuhambeni kwemalanga agcina atholile vele kodwa nabekabidwa ukuthi wakadlamini umuntu ngidawubekisa ngithi nje sibongo lesitudane ngithi wakavila kade yena hamba athole vele asusuyefika lekhaya bathi hayi baba wasitshela ngawo kanti le la kwenza lo nina khona kadlamini impilo bengasimnanzi ngoba lo dlamini uyathi ukuthi akusiwo umntwana nami lo kodwa lo make uthi wena wakadlamini wena so uyathola umuntu uthi hayi man bathi hayi baba wasitshela ngawo buye ekhaya so uphuma njani ngoba lo make solo usine wena wakadlamini wena angizange la ndlu akavila kade mina angizange sengisenkingeni nyalo make solo uyaphika kodwa mina ngibabonile lapha kithi vele siyafana ngisho nebantu abafana nalabantwana bemnayethu kanti nje ke babesimelane noma ngabe abafana kufuna kube naso lesiqiniseko sokusentiwe lesiqiniseko sekusivele ngingwalapha mina ngisiwa la ngisho ngani ke ngisho ngoba sibele lengatini sibele ngoba phela sekunedlela letilula nyalo ngoba lo munye nganginyonyo nje othi ngisiwa khona lo munye babe nje noma aunt la khaya nginyonyo athi ngisiwa khona so kufuna vele isiqiniseko sibe khona lokusivele angisiwa khona la then nakuthiwa ke mina ngisiwa khona la akufuneki ungihluphe lokho ngoba kude la ngacontribute khona mina la angicontribute angigetsela ngakuba la mina nje kutakwentiko lesiqiniseko emveni kwasentiwe lesiqiniseko ngiqhubekele nempilo yami nebantwana bami nangabe senginebantwana ya mlaleli engangawe indzaba yetibongo ngoba sekudulile yonke into sekufuna ukuthi ngiyomemetela nasemaphepheni ngisho ukuthi mina vele simelane angisesiwa kaSimelane sengitholile ukuthi ngwakamaphalana ngakho ke kusukela lamuhla ngimemetele manje ke nakuqhamuka laba abantu basisimelane solo ke basisimelane ndasolo ngiseqhamuka ngwakamaphalana awuze kushonela ngwakamaphalana awu lokho simelane kufana nekukhula nje ukhulele emntini nomkhulele ekhawonyo babe ngiloba tsa ufaka uthi angithi mina ngithola kafa ukuthi wathi ufaka uthi ngoba ngikhwela lapha kafa uthi ngeke bengiloso ngithi angisiyo kafa ukuthi no ngawuvuma nje ngidedlulele ngoba kude lokuhlephukako kimi lo nawe uyawugcina tholile ukuthi ishota akaziwa la
indzaba yetibo umlaleli sicela kuba nawe ehlelweni sawubona. Sele kuwe nomengameli president kanjalo nadokotela JV nakuwe mbasi westage VVO ninjani studio. Siyaphila kepha nakude wakamavuso la. Wasithini? Ngiyasho ukuthi nomuwe la sedokotela. Cha siyabonga nkalana. Awayishaya bengifisha ngajana amadala yabona lapha nicacisa indaba lenkulu mani. Siyabonga kakhulu kulelo hlangothi esemselaphile. Ngibona kumnandi manje ukuhlala amajala amadala lafana nalawo athi alapha enkolweni yobuKristu uphinde futhi asazi nalesi Swati. Then-ke ngicela kuva ebafundisi bami ukuthi seniyichaze kamnandi kangaka nje ngokankalaka ukuthi kunanaku kulenzakala nethintako lapho yanakuqalekiso dabo khokho ukuthi njengoba sathi ukuthi i-real walesikhona siyasiphume la kito nganakulo kuthiwa i-deliverance sikhona sithandazele sikhona sinqamuke tokhona tingavimbeli empilo yethu yena ngathi imandawonye ngabe-ke njengoba namajala amadala lapho lonawo nabakithi babe-VVO ukuthi ngabe siswati khona-ke kuyakhanje sebaphuma njani lakito ngoba umbhalo uze uyagcizelela ukuthi kuyoba nesiqalekiso sesitukulwaneni sesithathu nesesine sho ukuthi kuyi-inheritance levo leyinto bese iyalahukela esitukulwaneni lokhanza ukuthi siyalandzela ukuthi siphuma kanjani-ke and then lokhanza ukuthi ikanjalo otherwise le ndlela sikoke kuqhamuka esibongweni kuphila komuntu kusengathini iqanziseke kahle kakhulu bafundisi bami ngiyabonga. Siyabonga babenkala. Ngicabanga ukuthi ubuda kahle la kithi ushido ukuthi nangabe sokholwa itawukhululwa ngedeliverance kude la kude khona indlela ekwentini nakangakholwa batamphahlela bakubo bamgeze batamphahlela ngetindlela letakhona ngoba tikhona letindlela takhona bamjojotele bambike awusitobika nangubani bomsili abesolo alahlekile sowubuyile umfana bani walakhaya bemukeleni kuhlatshwe kuphiswe kube nemsebenzi wekuthi kubuyiswa yena uyagezwa tikhona tindlela ngeke besisithi ngoba siyakholwa tikhona itindlela ngoba phela wonke umuntu unikiwe emandla ekukhetha uma ngabe wena msibi wakhetha ukuhamba ngale line uchaza ngale kwale line lokhethe ukuhamba ngale line bakhona batamchazela ngale line lokho evele ende njalo angasho nje umlalisi akafundiswe ngimi la msakadweni athi ngathi khala budumba hayi asibonele seleke sawubona ngona sehlelweni yebo sawubona manje. Amen babe ngicela nebafundisi bami ukuthi babe mazibuko nababe masisibi. Amen maka. Amen babe ngabe mafoseshana. Siyabonga Nkosi yami babe hlelele mnandi nakangaka. Ngicela ukubuta nje into letimbili angathi noma isiqiniso noma isiqiniso. Ndawubuyele emuva nje amadzala ngingake ngizwa ukuthi ukubeba nendlela yekufa ukuthi hayi lo mntana ngiyamfuna lo akasiye wami athatha umvunulo amboshise lapha nangabe wakhona utawuphila nangabe angasiye wakhona utawumbela ahambe emhlabeni lokunye-ke babe ngenza ukuthi lo mntana longasiye walakhaya uthi na umshayazi-ke abale kaphuma egedeni ngani lo walakhaya uyinga lakhaya uhlala emva kwendlu siyabonga uyichaza kahle nje mba kuyayadi ngiyombamba isiswati ngesiswati babanetindlela tayo dokuyihlola ngoba kwakude lento ya DNA uyabona so babe netindlela tabo ukuthi bayihlola kanjani babe ngebasukeleke nje bashaya abantwana bangakoni lutho bobabili wa nabakhala lo nto awugijima ngasemgwacweni nizame nibambone bonke lo wala count of color nje akukhalela ahlala lamva kwendlu emva kwesikhathi ayingenaleli bala walakhaya lo holo lapha enzabeni asiwa khona la ekhaya vele tikhona letindlela njengalo make nje soluchaza kona ukuthi kude indzawo lenganayo indlela yayo yokuhlahlela nekuchaza into izindlu lebhlungu nangabe lo muntu akasiwa lakha futhi uyabonakala lokusicha bakamsiba netindletshana lona tasethi bangaka nembumulo yaseseyamponga
manje azani mhlawumbe kuthi nje akakhe nala ekhaya lokubhlungu nje ukuthi bese kuya le stigma kulo kanti lona akazange uNkulunkulu akafuni ukuthi umuntu athale icala nalomunye umuntu. Kusasumlalelo sele nehlelo luthi impilo Yelikhaya Nekwakhiwa Kwalo sawubona. Yes mkhaya. Babe Mbethe siyakwamukela baba. Awu vivi siyavusela mfowethu uyitha abantu. Awu ngithi bantu. Lamhla ngithi abantu. Lento mayimgcoka lenikhulumako futhi ibhlungu. Uyathi vivi kube kuvifane ebhlungu khazi ukuthi umntwana kumbe noma ngekungevani yini neyise bagcine baphikana lo yise agcina asho ukuthi kumba kamati kepha lokhazi ukuthi ngalesinye isikhathi ke sebehlukene kanjalo ukuthi vele usakamati kube buhlungu la ukhaza khona ukhaza ukuthi lo yise kumbe ugcine asamfisa lo mntwana kube ungeva ukuthi sewabhubha nekubhubha kepha wafa kumbe akhala ngaye ukuthi ukhala ngabani kugcina kumangalisa bonke abantu ukuthi waphela bekagcine yena atisholo yena ukuthi ivela kamati akusiwakhe nekwekuthi-ke yezizi babambamba kwenteka njani lapho khona kusuke kunjani lapho khona umuntu ukhazi ukuthi ufisa kuba wesibongo lo mnye vele azagcine asithethe nje leso sibongo nathi ibongo lesijumile lekatiwa-ke zeni njengabo kosimelane nje nabodlamini ibongo lengathi vele tine-owner ukuthi lapho kungabe ikhona ingoti yokuthi umuntu agcine athatha leso sibongo leso kube sangasikhaza sasenkingeni ngekuthi wafuna yena kuba sesibongweni kumbe lesi-honorable kunesibongo kumbe lanaso labona ukuthi ngathi asegayeleki. Ngiyabonga. Siyabonga babe Mbethe. Yabona le ndzaba etibongo Msibi iyinkinga manje. Ngalokuthi vele lo muntu naye uyasivuma lesibongo. No bamtshela ukuthi wena uyihlo ngumazibongo umfundisi wale mbaba. Asesiphendule Mbethe bese sesiyagoqoda isikhathi sesibalekile. Mbethe ube nembuto lemibili noma lo wacala bengumbuto noma beku ugcizelela nje kuyi-comment. I-comment yakhe ithini kedwa ngikhumbuteni. Cha uthinza indzaba yokuthi kuyendeka lo munye umuntu aphika umntwana. Oh yes. Sesikhathaza afe lo mntwana. Cha babe mazibuko nemlalelo ekhaya kuleto dinto leto ngile ndlela lento abantu nje ukuthi nangabathukuthelelena lomngani wakhe nalesingani sakhe abese soyikhiphela kumntwana avele ngabona kusiwami lo ngoba nina bekahlekisana nabani bani uyabona mosilo kanti utawuphinza umdzinge lo mntwana ngiloko ukuthi bese ukhipha ema decision uthukuthele lokho nje kuyingoti uma uthukuthela usukhuluma sinoma kanjani ngoba lento leyikhulumako itawuba inkinga lokwesibili kutheni kodwa sayibambanga ke le asayibambanga yaMbethe kodwa nje Mbethe abechaza yona indaba lesibili uthinza ukuthi kunebantu labathanda ibongo letithi yebo bese ufuna kusithatha sibongo ngeke yini kube nenkinga lapho ngeke ihlala inkinga ngabikho ngoba ubokhumbula ukuthi lapha kunemadloti la ekhathi la ungaqali nje ukuthi kunemadloti la ekhathi ngeke ihlala inkinga ngabikho lokuthanda letibongo ukuthi ngifuna kuba ngwakabani bani ngiloko ukuthi kunesibongo lesingangivulela umnyango ngifike etintweni letitsite so ufuna leso sibongo ngoba singahle sikuvulela umnyango ngingwakadlamini ngingwakasimelana kungahle kuve ngoba lenzaba yokuthi ngumsawa bani wena ungaboyiyenga iyasebenza leyo nto leyo iyawuhlala isebenza nje David amhlabulele eGoliath kwasiwani ngumsawa bani iyasebenza lenzaba emsawani so bayafuna abantu ukuthi faka lapho kanzi na utifaka la kuneqalekiso khona nasekukhala kude umuntu wathi nakashaya ukulonga lishaya ngongashaya emaqembe wena ngamasekenzi lambalwa sigoqode siyethemba ukuthi batawuvuma bakaMsibi abuye atoqoda ngoba uthenza indzaba lemqoka yokuthi kunengadi la lesibongo sisuka kwentekani yini bumqoka bale sibongo asibonge vivi sibonge nakwemlalelo ekhaya sibonge kuye mengameli usihlonipha nje kuba nathi ngiyakholwa lokho lasakusinzile nawe sowuqobongile
tinhlavu tekuphila. Umdali asiphe impilo, siyadibana ngalokulandzelako. Mlaleli besinemfundisi babe Shodi Msibi akabitwa ke bantwana bitwa ngithi sesibadzala ulapha ke kamanzini FEA phinza bengumengameli wema FEA kulelive sinaye babe mfundisi babe Mazibuko babe Dr. JV Mazibuko Reverend mina ngingivele ngwasibelane sibongo inkosi nayivumile sitawuvela nasevukile litako qhubeka ulalelwa ngwa nomsakato usale